Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын туннэ ужасько мон, Татьяна Трофимова. Кутскомы валтӥсез бордысен. Шаерысьтымы школаослы йылпумъясьёс Удмуртиын юнматэм дышетсконын азинсконъёс понна зарни медальёс басьтӥзы. Вылӥ дышетсконниосын азьланьтӥське приёмной кампания. Кыӵе воштӥськонъёс витё абитуриентъёсты УдГУ-ын, веразы ортчем пресс-конференциын. Азьланьтӥське егитъёслэн «Иволга» форумзы. Кыӵе проектъёсын паймыто Удмуртиысь егитъёс, нимысьтыз адӟытонамы. Шаерын улӥсьёс Приволжск федерал округе пырись улосъёсын ӵошатыса кудӟытӥсь юонъёсты тросгес басьто. Асьмемыз Киров гинэ азьпалтэ. Кӧня адями быремын кудӟытӥсь юонъёслэсь но кыӵе карын тужгес трос юо? Лыдпусъёсты шараязы туннэ ведомствоос куспын ортчем комиссиын. Лыдъян-чотанъёсъя, Удмуртиысь котькуд улӥсьлы ар ӵоже 10 литр спирт усе. Та лыдпус чурыт куронъёслы луыса но кӧня ке ар ӵоже уг воштӥськы. Катэз тӥяса ужась вузкарисьёслы луыса лыдзы йылэ кудӟытӥсь юонъёслэсь шугмем адямиослэн. Ортчем арын сыӵеос 800 мурт вал, 230-эз быризы. Ларёкъёсын вузасьёс уг учко басьяськисьёслэн арлыдзы шоры. Нылпиослы кудӟытӥсьсэ вузамзы понна 155 административной но укмыс уголовной уж ӝутэмын. 84 вузкарисьёс 2,5 миллион штраф тыроно луозы. Гуртъёсын югдур эшшо но секыт, вузкаро юртъёсазы. Сыӵе муртъёслы туж ичи штраф юнматэмын, 500 манет. Лыдпусэз воштоно, шуизы люкаськемъёс. Со сяна, спиртэн лэсьтэм настойкаосты аптекаосын рецептъя гинэ вузано. Ведомствоос куспын ортчись мукетыз кенешон Сарапулын ортчоз. Полицейскойёслэн верамзыя, та кар кудӟем муртъёслэн лыдзыя нырысетӥ интыын. Шаерын улӥсьёсты тазалыксы сярысь малпаськыны куро Кун Кенешысь депутатъёс. Эмчиосын огазеяськыса, соос Каракулиное вуылӥзы. Каргуртын тазалыклы сӥзем форум ортчиз. Вире сётыны, сакырез чаклан понна вирзӥбетэз но вирсэръёсты эскерыны — таӵе вамышъёс кулэ лэсьтыны висёнэз алямезлэсь азьло шараян понна. Но ӵемысь тросэз улосчиосмы дыр уг шедьто солы но. Та учырез лыдэ басьтыса, Кун Кенешысь депутатъёс шаерын тазалыкъя форум ортчытыны малпазы. Нырысь соос вуылӥзы Каракулино ёросэ. Стадионын нимысьтыз урамъёс кылдытэмын вал. Будэ вуымтэосын ӵош эмчиос тазалыксэс эскеризы пиналъёслэсь но. Та автомашина ёросын ужалоз арня пумозь, солы луыса эмчиос доры сюрыны быгатозы нырысетӥ классэ мынӥсь вань пиналъёс. Ар пумозь таӵе форумъёс ортчозы тросаз каръёсын но ёрос центръёсын. Нош гудырикошконэ ини эмчиос вуозы Сарапулэ. Украинаысь вуэмъёслы Удмуртиын нимысьтыз улон интыос дасямын луозы. Ар кутсконысен шаерамы 600 мурт вуэмын. Интыос дасямын ог 2000 беженецъёслы, вераз миграци службалэн элькун управлениезлэн кивалтӥсез Сергей Ислентьев. Али Украинаысь вуэмъёс пӧлысь тросэз чыжы-выжыоссы дорын интыяськемын. Мукетъёссэ интыялозы нимысьтыз улон интыосы. Соин ӵош эскеремын луыны кулэ нылпи садъёсын но школаосын юанъёс, пусйиз Сергей Ислентьев. Тросэз Украинаысь вуэмын быдэс семьяосын. Крымысь но Севастопольысь егитъёс Удмуртиысь вузъёсы капчиятэм амалъя пырыны быгатозы. Соос огъякун экзамен сётытэк валтӥсь предметъёсъя собеседование ортчыса пырозы. Но со дыре пусйыны кулэ, Украинаысь лыктэмъёс асьме выпускникъёслэсь интыоссэс уз басьтэ, соослы ватсаса интыос чакламын. Ижкарысь техникая кун университетын сыӵеослы ӟуч кылъя экзамен сётоно луоз. Татын куать бюджет интыос висъяськозы. Нош гурт удысъя кун академи Крымысь лыктэмъёслы дышетонлы квота ӧз басьты. Вуэмъёс гожтыны экзаменэз лыдэ басьтыса кутӥськозы. Кутскем приёмной кампанилэн мынэмез но воштӥськонъёс сярысь туннэ веразы УдГУ-ын. Дышетсконниын пресс-конференция ортчиз. Вылӥ дышетсконниосын азьланьтӥське приёмной кампания. Удмурт кун университетын вазиськонъёслэн лыдзыя та нуналлы азьпалан менеджмент, персоналлэн ужез радъянъя, юриспруденция, мувӧй но чагыр эстӥськонэн герӟаськем удысъёсъя факультетъёс. Матысь нуналъёсы эшшо трос абитуриентъёсты возьмало. Вылӥ дышетсконнилэсь кивалтӥсьёссэ сюлмаськытэ уно баллъёс люкам егитъёслэн кунмылэн шоркарысьтыз вузъёсы кошкемзы. Али вераськон мынэ соосты шаерысь вылӥ дышетсконниосы кельтыны юрттӥсь программалэн кулэлыкез сярысь. УдГУ-лэн кивалтӥсез Галина Мерзлякова вераз, дышетсконниязы бюджет интыос туэ ӧз кулэсме, кытын ке йылӥзы но. Кылсярысь, тросгес егитъёсты басьтыны быгатозы удмурт филология факультетэ. Милям туэ вань педобразование усьтӥськомы, малпаськомы, абитуриентъёс, кудъёсыз студент радэ султозы, одно ик малпалозы асьсэлэсь азьланяз ужзэс герӟаны школаен. Огъя туэ луоз милям инты, бюджетной инты, 15 интылы тросгес. Туннэ шаерысьтымы школаосты йылпумъясьёс Удмуртиын юнматэм дышетсконын азинсконъёс понна зарни медальёс басьтӥзы. Туэ 350-лэсь ятыр егитъёс школазэс витьёслы гинэ йылпумъязы. Соосты сӥлы каризы Ижкарысь драмая ӟуч театрын. Празднике ӧтемын вал вань ёросъёсысь но каръёсысь медалистъёс, анай-атайёс но дышетӥсьёс. Визьмо, чебер но спортын усто. Игра ёросысь Дарина Лекомцева дыр шедьтылӥз дышетскыны но, спортын быгатонлыкъёссэ волятыны но. Аслыз оскытэк зарни медаль ӧй басьтысал. Секыт сётскиз дасялы та зарни медаль спортэн со, потому что герӟаськемын вал зол. На сборы трос ветлылӥз, Удмуртилэн сборнояз пыре со по лыжному спорту. Выриз туж трос, туж трос ужаз. Шаркан ёросысь Артём Шкляев азьын но ӧсъёс паськыт усьтӥсько. Зарни медалист улонзэ экономика удысэн герӟаны малпа. Со аслаз кыӵе малпанъёсыз вань, мон малпасько, это, быгатоз дальше дышетскыны. Ну, кыӵе удыс быръиз, мон соин соглаш луо. Мон школае мыныкум ик, мама малпан пыртӥз мыным, умой дышетсконо шуыса. Ваньзэ лэсьтӥз но тӥни пӧрмиз. Мон школаын тужгес но обществознание но технология предметъёсты яратӥсько вал, но математикаез но. Малы ке шуоно, отын йыр умойгес ужа. Школазэс зарни медален йылпумъям егитъёс туэ шумпотто. Миым сярысь вылӥ данъетэн пусъемъёс 80-лы тросгес. Туэ выпускникъёс озьы ик умоесь тодон-валанъёссэс возьмато огъя кун экзаменъёсын но. Празднике люкаськемъёс пӧлын вал та эскеронъёсын 100 балл люкамъёс но. Табере соосты возьмало выль вормонъёс. Валтӥсез мед луоз шаерлы но кунлы пайда ваён. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Эшъяськон юртын «Молодёжь Удмуртии. Мы вместе» егитъёслэн форумзы ортчиз. Кенешонэ вуылӥз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Со форуме пыриськись егитъёслэн сюлэмшугъяськытӥсь юанъёссылы валэктонъёс сётӥз. Оглом егитъёслэн форумазы ог 200 пала пӧртэм удысъёсын дышетскись но ужась егитъёс пыриськизы. Форум улсын данъян кагазъёсын политика, мерлыко уж нуон ӧръёсысь азьветлӥсь егитъёсты пусйизы. Со сяна, котькудӥз ужрадэ пыриськись егит адями аслэсьтыз сюлэмшугъяськытӥсь юанзэ Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёвлы быгатӥз сётыны. Пусъёмы, егитъёсты тужгес но сюлэмшугъяськыто улон инты, ужен но уждунэн герӟаськем юанъёс. Тани тросэз семья каро и улонзы ӧвӧл. Кызьы тани кредит басьтоно, кызьы корка пуктоно, и сыӵе туж трос проблема, шуомы, и даже вань, вроде, семьялэн уксёез вань, а ӧвӧл интыез, кытын пуктӥськыны шуыса. Кызьы тӥни таӵе проблемаоссэ чальгес лэсьтыны. Самара улосвылын азьланьтӥське Приволжск федерал округысь егитъёслэн «Иволга» форумзы. Туннэ отчы Китайысь но студентъёс пырисько. Огъя 2000-лэсь трос егитъёс асьсэлэсь проектъёссэс ӵекто. Соос пӧлысь 40-эз гинэ 300 сюрс манетозь грант утыны быгатоз. Удмуртиысь форуме укмыс нылъёс но пиос мынэмын. Соос пӧлын «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь корреспондент Вероника Ваулина. Кызьы ортче «Иволга» форум, кыӵе проектъёсын паймыто егитъёс, пыр-поч дасям сюжетамы. 这个我看一下啊。Работа, 工作。工作 это уж。Уж。Дорога 是马路的意思。Это сюрес. Китайысь вуэм студентъёс удмурт кылын тодматско. Кыл писпу Вероника Ваулиналэн малпам проектэз. Тужгес вӧлмем удмурт кылъёс одӥг интые бичамын. Писпулэсь куаръёссэ бергатыса, кылъёсты дышетыны луэ. Шунды ӝужан палась вуэм егитъёс сое эскеризы ини, удмурт кыл нылъёслы капчиен сётӥськиз. Анай — это мама, атай — это папа. Я тебя люблю — это мон яратӥсько тонэ. Звезда — это кизили. Очень интересно. Я тоже хочу изучать удмуртский язык, если у меня есть возможность. Удмуртиысь 90 егитъёс пӧлысь «Иволга» форумлэн федерал люкетаз потӥзы 16-ез гинэ. Соос пӧлын Александр Бляблес, студент но мувӧй поттон удысысь егит ӧнерчи. Пияшлэн сюлмыз висись чагыр эстӥськонэз пайдатэк сутэм пумысен. Мувӧйез кыскыку, гумыосы газ люкаське. Сутэм интые Саша сое эстӥськонлы пӧрмытыны ӵектэ. Наши нефтяники во время нефтегазодобычи вот этот вот попутный нефтяной газ, по большому счёту, попросту сжигают на факелах. Это связано, во-первых, с неразвитой инфраструктурой, ну, со сложностью его использования. Поэтому в Российской академии наук, где я, собственно, и учусь, был создан аппарат по конденсации именно этого газа. Спорт, политика, гурт удысэз азинтон, мерлыко ужъёс, пӧртэм удысъёсъя проектъёссэс экспертъёс азьын возьматэм сяна, егитъёс пӧртэм пайдалыко пумиськонъёсы пыриськыны быгато. Соос понна тодмо политикъёсын но ужбергатӥсьёсын мастер-классъёс радъясько, визьсынанъёс, шудонъёс ортчыло. Ужпумы сыӵе: егитъёс мед быгатозы асьсэлэсь проектсэс умой возьматыны, мед шедьтозы асьсэлы эшъёс, мед шедьтозы асьсэлы мар ке вильзэ, умойзэ, но азьланяз мед ваньмыз соос, мар татысь соос шедьтӥзы, азьланяз соослы мед кулэ луоз улоназы но ужазы. Россиысь но кунгож сьӧрысь вуэм куноосты ас проектъёсынызы тодматыны дырзы егитъёслэн вань на. «Иволга» форум эшшо куинь нунал ӵоже ужалоз на. Пётр Пушкин, Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дэри черкогуртын туннэ сӥё-дано усьтӥськизы школаын дышетскисьёслэн 16-тӥосыз президент шудонъёссы. Ӵошатсконъёс куинь нунал ӵоже мынозы. Шудонъёслэн нырысетӥ нуналзы сярысь Валентина Русаева. Школаын дышетскисьёслэн та ӵошатсконъёссы элькун гурт шудонъёс ортчем ёросын радъясько. Дэриын соос вал кык ар талэсь азьло. Туннэ татын пиналъёс кузёясько. Нылпиос асьсэды эскеро капчи атлетикаын, волейболэн шудонын, мини-лаптаын но куд-ог мукет амалъёсын. Волейболэн площадкаын туннэ пумиськизы Ижкарысь Первомай ёросысь но Воткакарысь пиналъёс. Кыкетӥ интые потӥз городын, и али соос финалын шудо фестиваль, школьникъёслэн фестивалязы пыризы. Ну, малпаськомы, соос быгатозы, призёры быгатозы. Элькун гурт шудонъёсы ёросъёс гинэ пырисько ке, татын каръёсысь но пиналъёс нюръясько. Ӟуч лапта — одӥгез тунсыкоез шудон. Азарт. Каждый пиналлэн бызьылэмез потэ со понна. Наверно, притягивать каре лапта в основном пиналъёсты но, мӧйыосты но. Адреналин. Ӟуч лапта гурт шудонъёсы 2002-тӥ арысен пыртэмын. Туннэ соин одӥг кадь воргоронъёс но, нылкышноос но шудо, бере ук кылё пиналъёс но. Пинал командаосты, кышномуртъёсты, мужикъёсты, пиосты, нылъёсты, наверно, милям регионмы, милям республикамы, ну, в тройку-то точно пыре. Озьы ик тазьы умой развиваться кариське та лапта Оренбург ёросын, Башкириын. Спортъя элькун гурт шудонъёс азьын пиналъёслэн та берпуметӥ дасяськонзы шуыны луоз. Уго тросэз соос ёросъёслэн огазеям командаязы пыро. Вормисе потэмъёсыз Глазкаре мынозы, уго ӵапак отын 23-тӥосыз спортъя элькун гурт шудонъёс радъяськозы. Валентина Русаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльысь пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.